kita po pulang sa sunod. At kami kalau kana badi pinta pelakuan. Tapi semua naman to nasa nyo ate kadatangan Tuhan ini mama utat sana sa mo kami sa liwalikan ribuan terima kasih banyak. Dimba lambi pada itu nasonyo dirawan hari dia bilang malam itu nari bilang malam hari malam bertemu iyo lah bana mo samparano bana malam ng kadua ng katiko na sa pupo yuwo lah kanda no ikaw ba barinya kata beliau tuan bilang Allah tuan yo bana wala kan tayo mali na dapat ng bote tandang itala kami ng paisang po lang sa bundong. Kala dia kita sila kalapin yung hindi naman yung Diyos. Di masuci. yo bana Ba na gali pa doon sudah siya kadatangan niya dengan mama sa tulong sa nak bapa mo pamilya siya kan di buwan terima kasih banyak. yo bana Ba dua kan mendang pa doon itu magai malam ng bertamu lawan mo sa pala no. yo Ayo bahan malam yang kedua ng katigo supat sa taga Malaysia di Tatambang ng Kembali ko na mali. bana ni tuan Panjang niya mali ng taon ka ng panambo ang buhay dito berdua katigo kayo ang mas patang ng kiyo din. menanti malin ni tuan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izinnya bapak-bapak, pemuda, ibu-ibu sidang takziah di rumah Angko. Sembah bos babayak saju dan ambo sampaikan alah itu mendanga perundangan dari Sultan Malego Jumali Bungsu divisi samo kedengaran diimbau sama lampawan dan manu silang bepangka karaju dan pokok rasulnya di malam pertama iwalah panamo samporono dimba itu nak minta di malam kedua malam ketiga seperti kojulah dan doa gitu bahasa Alhamdulillah mudah-mudahan kita diberikan kesehatan dan panjang saju dan dapat kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.